Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ictenibu kethiran minez-zan, inne ba'daz-zanni ismun. Felâ tecessesû ve lâ yagtab ba'dukum ba'dan, eyuhibbu ahadukum en yekule lahme ahihi meyten, fekerihtumuh, vettakullah, innallaha tevvâburrahim. Sadaqallahul azim. Aziz cemaat! İnsanlıqnıñ hastalıqlarından bir danesi ğıybet, yani öşektir. Musulman toplumında da bu illet, maalesef, mevcuttır. Ğıybet, ağa-qardaşlıqnı, dostluqnı ve umumen cemiyetni bozğan ve fitne-fesatqa yol açqan büyük günahlardan bir danesidir. Ğıybet bir insannı hoş olmağan sözlernen añmaqtır. Yoqluğında, arqasından onıñ begenmeycegi, onı utandıracaq şeylerni aytmaq demektir. Ğıybet qul aqqına kirmek, fitnege yol açacaq bir sebeptir. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde ğıybetni haram etkenini bildire ve Hucurat suresiniñ on ekinci ayetinde böyle buyura, Ey, iman etkenler! Zannıñ, yani esassız tüşünceniñ çoqsundan uzaq oluñız, çünki bazı zanlar günahtır. Bir-biriñizniñ şahsiy ayatını izlep araştırmañız, bir-biriñizniñ ğıybetini, öşegini yapmañız. Sizden biriñiz ölü qardaşıñıznıñ etini aşamaqtan iç hoşlanırmı? Bundan igrendiñiz, tiksindiñiz degilmi? Aysa, Allahqa qarşı kelmekten saqınıñız, şübesiz Allah tevbe etkenlerniñ tevbesini çoq qabul etici ve çoq merametlidir. Rabbimiz öşekni, ğıybetni, ölü qardaşımıznıñ etini aşamaqnen qıyaslay, teñleştire ve buña nefret etilmesi kerek olğanını bizlerge şu ayet-i kerimede açıqladı. Aziz musulmanlar! Azreti Ebu Hureyre rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem özüne kelgen bir sualge cevap olaraq şöyle degendir, Ğıybet ne olğanını bilesiñizmi? dep sorağandır. Sahabeler, Allah ve Rasulü daa yahşı bile, degendirler. Peyğamber Efendimiz de böyle açıqlamada bulundı, Sizden biriñiz qardaşını o hoşlanmağan şekilde añmasıdır. Bir sahabe, Ya aytqanım onda olsa, bar ise? dep sorağanda, Peyğamberimiz böyle devam etti, Eger aytqanıñ onda olsa, ğıybet yapqansıñ, eger aytqanıñ onda olmasa, o vaqıt iftira etken olursıñ, dedi. Bu hadis-i şerif Ebu Davud, Tirmizi ve Müslim degen hadis alimlerimiz tarafından rivayet etile ve Peyğamber Efendimiz bizim içün ğıybetni açıqlap, iftiranen farqını kösterdi, bir insannıñ arqasından laf etmek ğıybettir, yalan aytıp laf etmek ise iftira olğanını bizlerge bildirdi. Sizlerge bir dane hikâye añlatayım. Allahnıñ peyğamberlerinden bir danesi bir gece bir tüş körer. O tüşünde oña şöyle aytılır, der, aytılır ki, yarın sen yolğa çıqacañ. Yolda birinci körgen şeyni aşaycañ, ekinci körgen şeyni gizleyceñ, üçünci qarşılaştığıñ Şeyni qorçalaycañ, dörtünci qarşılaştığıñ şeyin de, ya da kimseniñ, istegini yerine ketireceñ, talabını yerine ketireceñ. Beşinci şeyden de qaçacañ, artıña baqmayıp. Bu peyğamber saba tura yolğa çıqa. Birinci körgen şey, qarşılaşqan şey dağ ola, bir bayır, balaban. Öz-özüne tüşüne, Men bunı nasıl aşarım? Amma, dey, Allahu Teala maña ruyamda emir etkeni içün, baqayıq, elimden kelgenini yapacam, dey ve o dağğa doğru yürümege başlay. Oña yaqlaşqanı sayın o dağ küçüle, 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 ufaq ola, ahır soñu ufaq bir loqma alına kele. O da onı aşay, baldan daa tatlı kele. Soñ yoluna devam ete. Baqsa, bir dane şahin, sokol. Bir quşçıqnı quvalay. O quşçıq da kelip oña sığına, dey ki, Ey, insan, meni qorçala. O da alıp o quşçıqnı qorçalay, qoynuna qoya. Çünki ekincisini qorçalaycaq edi ya. Bu üçüncisi edi. Ekincisi, soñ yolğa devam etkende, bir legen köre. O, ekincisini saqlaycaq edi. O legenni yerge köme. Köme, aylanıp kitkende, baqsa, o legen bir daa çıqa. Bir daa köme, bir daa çıqa. Üçünci keresi köme, o legen bir daa çıqa. Ay, dey, men vazifemi yaptım, dep yoluna devam ete. Soñ bu, bir şahin tarafından quvalanğan quşçıqqa rastkele. O quşçıqnı alıp qorçalay. Üç edi. Dörtüncisi, soñ şahin uçıp kele, dey ki, men eki-üç künden berli bir şey aşamadım. Bu quşçıqnıñ artından quvalaydım, o menim aşım. Meni aşat, dey. Şimdi, qorçalağan soñ quşçıqnı berip olamay, çıqara pıçağını, kendi uluğından bir parça et kese, bere. Çünki talabını yerine ketirmek kerek edi. Soñ devam ete yoluna, baqsa, bir yerde ölü yata. Ondan da aylanıp qaça. Evine kele, dua ete. Dey ki, Ya Rabbi, men seniñ emirleriñni yerine ketirdim, maña bularnıñ manasını bir añlatsañ, dey ve yuquğa yata. Yuqusında, ruyasında, böyle manalar kele. Aytıla ki, birinci körgeniñ bu seniñ açuvıñdır, öpkeñdir. Eger sen onıñ üzerine kitseñ, emen O, açuvğa qapılmayıp areket etmeseñ, özüñi qoluñda tutsañ, öfkeñi yutsañ, o saña o qadar ağır kelmez, tatlı kelir. Balaban körünse de, esasında ağır bir şey degildir. Ekincisi, saqlamaq kerek olğanıñ seniñ yahşı işleriñdir, güzel amelleriñdir. Ne qadar yahşı iş yapsañ da, ep bir Allah onı bilir, insanlar onı bilir, mutlaqa o ortağa çıqar. Üçüncisi ise emanettir. Saña berilgen emanet. Onı qorçalaycañ. Dörtüncisi ise, saña birisi bir istek, bir talapnen kelgende, onı yerine ketireceñ. Mında içimizde bekim müdür olğan, bekim müfti olğan, bekim naçalnik olğanlar bardır. Millet muracaat etkeni vaqıt eliñizden kelgeni qadar yardımcı olacaqsıñız, kendi polnomoçiyañız içinde. Menim işim degil, başqası yardım etsin dep çetke qaldırmaycaqsıñız. Çünki bir musulman qardaşımız muracaat etkeni taqdirde onıñ işini körmek insannıñ bir vazifesidir. Beşincisi ise, beşincisi ise bu ğıybettir, dep açıqlandı. O, ölü. Ondan da qaçacaqsıñ. İşte, Peyğamber Efendimiz böyle ikâyelernen biz, musulmanlarnı, ahlâqımıznı, terbiyesini, bir-birimizge munasebetimizni daa üst derecege çıqarmağa, bizni Allahqa nisbeten daa güzel bir qul olmaq içün bizlerge nasiat buyura. Bir başqa hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz şöyle buyura, Bir-biriñizniñ ğıybetini yapmañız, gizli allarıñıznı araştırmañız, çünki er kim insanlarnıñ gizli allarını araştırsa, Allah da onıñ gizli alını araştırır ve neticede onı evinde olsa bile mashara eter dep buyura. Aziz dindaşlarım, künlük ayatımızda yayılıp ketken ğıybet daima tillerimizni ve qulaqlarımıznı günahqa batıra. Şeytan o qadar şu çirkin laflarnı tatlı ve hoş köstere ki, haram olğanı aqqında nasiat etilgende itiraz etip özümizni qorçalamağa tırışamız. Amma şunı bilmek kerekmiz ki, eger ğıybet günah ise, ki Quran-ı Kerimde ayet bar, Ğıybet degildir, günah degildir degenimizde imanımız telükege kire. Çünki bir günahnı qabul etmemek insannı dinden çıqarır. Bunı bilmiş olasıñız. Bir-birimizniñ aqqında yahşı tüşüneyik, hüsnü zan, güzel bir tüşüncede bulunayıq. Bir-birimiz aqqında yahşı laflar aytayıq, güzel tüşünceler, güzel laflar meydanğa ketireyik. Ğıybetnen öşek ise em Allah qatında bizge günah qazandırır, em de cemaat arasında bizni bozğuncılıqqa alıp barır. Tek söz degil, yazılar da bunıñ içine kirmekte. Künümizde o qadar malümat alıp berme vastaları bardır ki, biz tek söznen degil, em yazınen, internet, sotssetler, anda da yazğan şeylerimiz de bizden soralacaqtır mutlaqa bir kün ve yazılar da tıpqı söz söylengen dayın insan, insan ondan mesüliyetlidir yazğan şeyinden. Onıñ içün. Bu künümizde bu illet, bu belâ çoq yayılğan vaziyette. İnsanlar özün gizliy, kimligini gizliy, kim olğanı belli degil, başqalarına aqaret ete, başqalarına qarşı iftira ete, ya ta gizli bir açıqlarını ortağa çıqarmağa tırışa. Elbette ki, biz başta bir öz-özümizge diqqat etmek kerekmiz ve bir musulman cemaat olaraq biz özümizin Dinimizin bizge emir etkeni şekilde güzel ahlâqımıznı ortağa qoymaq kerekmiz. Bu şekilde olduğımız taqdirde Allahu Teala bizlerge yardımcı olacaq ve dualarımıznı qabul etecektir. Bir hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz buyura, Bir yolda bir dane insan kite. Üstü-başı tozlı, yırtıq, yamavlı, belli ki aç. Ellerini açıp Allahu Tealâğa dua ete, Ya Rabbi, maña yardım et, maña rızıq ber, maña, bilmem, ötmek yolla, maña bir ev qısmet et ve ilâhre, ve ilâhre. Peyğamberimiz ayta ki, Ve melbesuhu haramun, onıñ kiygen urbası haram ise, ve mat'amuhu haramun, aşağan aşı haram ise, ve içken suvu haram ise, Ve aytqan lafı aram ise, fe enna yustecabu li zalike, Allahu Teala onıñ duasını nasıl qabul etsin? Nasıl qabul etsin? Demek ki, dualarımıznıñ qabul etilmesi de bizlerge bağlıdır. Dualarımıznıñ qabul etildigi taqdirde, hiç Allahu Teala bizim arqamızda olduğı taqdirde hiç bir çezemeycegimiz problema, hiç bir çezemeycegimiz mesele olmaz, Çünki Allahu Teala her şeyniñ yaratıcısı, her şeyniñ saibidir. Allahu Teala yürü qulum degeni vaqıt, insan raketadayın uçar, baracaq maqsadına eñ qısqa vaqıtta barıp yeter. Peyğamber Efendimiz buña eñ güzel örnektir. Bir özü çıqqandır, bütün cihanğa bu dinniñ Allahu Tealanıñ yardımınen yaymağa muvaffaq olğandır. Allahu Teala bizlerni Öz dinini doğru añlağan, yolundan ayırılmağan, Peyğamber Efendimizniñ sevgisinden ayırılmağan qullarından eylesin, inşallah. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn, es-salâtu ves-selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerafi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahumma barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahumma varda anil erbatil hulefa, seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Usmane ve Aliyyin zevi sidqi vel vefa, ve bakiyetil aşretil mubeşşereti ve ali beytil Mustafa, ve anil ensari vel muhacirine ve tabiine ila yevmil ceza. Allahumma ğfiril mu'minine vel mu'minat, vel muslimine vel muslimat, el ehyai minhum vel emvat, bi fadlike ve cudike ve kari ya mucibud davat, bi rahmetike erhamer rahimin. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bag'i ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasnaun. Oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala buyura ki, İnnallaha ye'muru bil adli Vel ihsani ve itai zil qurba. Allahu Teala sizlerge adaletni emir eter. Vel ihsani, yahşı iş yapmañıznı. Ve itai zil qurba, aqrabalarıñızğa baqmaqnı, yani yardım etmekni sizge emir eter. Eliñizden kelgeni qadar aqrabağa, soy-sopqa yardım eteceksiñiz. Ve yenha, ve Allahu Teala şu cümleden sizlerge yasaq eter. Anil fahşa, fuhuş. Yaramay işler, çirkin işler, ayıp işler. Fahşa i vel münkeri vel baği, yaramay işler, vel baği, isyan etmek, qarşı çıqmaq, ayaqlanmaqnı da sizge yasaqlar. Yaizukum leallekum tezekkerun, belkim nasiat, nasiatnıñ faydası olur dep Allahu Teala sizlerge hatırlata, nasiat ete. Allahu Teala bütün yapqanlarıñıznı körmektedir. Qıyamet.